Hello everyone. Today we will start with our new lesson. It's a grammar lesson. It's a passive voice. So let's now we will start with our new lesson. It's passive voice. طبعا معناها المبني للمجهول. Look at this first step. Number 1. The order of adjective sentence، يعني كتب لك من جنبها ترتيب جملة المبني للمعلوم. هلا any sentence it starts with subject, verb, object. Like this example, Sami plays tennis. هذا الترتيب we will change it. We will switch between subject and object. احنا رح نبدل ما بين الفاعل والمفعول به. يعني أنا المفعول به بده يصير في بداية الجملة والفاعل بده يصير بآخر الجملة. طب بس هذا اللي بدي أعمله؟ لا، في إشي عندي بده يتغير، ال verb. Go to second step. بنروح على المعلومة الثانية or second information. Number 2, the order of passive sentence. ترتيب جملة المبني المجهول. هون هي قاعدتنا. Look at here. Object, then verb, then subject. يعني أنا أول شغلة ببدأ في ال object المفعول به، بعدين بحط الفعل، بعدين بحط الفاعل. بس انتبه أنا حاطة لك في الأحمر ال verb. We will change the verb. الفعل بده يتغير، ما بضل زي ما هو. Subject, you must write by subject. Okay? يعني أنا قبل ال subject لازم أحط by. Why? You will know it in our next lesson. رح تعرفوا هذا إن شاء الله في درسنا الجاي. Because there is other questions I will give for you. في عندنا مجموعة من الأسئلة رح أعطيك إياها. Look at the first sentence which was Sami plays tennis. It will start with tennis. رح تبدأ في tennis. طلع عندي في الأحمر هون. Tennis is played by Sami. لاحظ أنا سامي الفاعل حطيت قبله by، verb كان عندي plays أنا حولته is played. طبعا هون كيف تغير الفعل هلا في ال slide اللي بعده إن شاء الله هلا رح نعرف. We will know in our third slide. Okay, it's our new lesson. Look at here to the passive sentence order. It starts with object, the verb, then subject. Verb here I told you that you will change it. كتبت لك إنه الفعل بدك تغيره. And you must write by then the subject. تكتب by بعدين الفعل. We will get just two tenses. رح ناخذ زمنين بس. First one is present continuous, which is the form of it is are am plus verb ing. It will be is are am plus being plus verb 3. لاحظ إنه is are am زائد verb ing بدك تحولها is are am ما بتروح، بتضلها، بعدين بتحط being، بعدين بتحط verb 3. Look at the second tense. It's past continuous. The form of it is was and were plus verb ing. شكلها طبعا was were زائد verb ing. It will be was were being plus verb 3. لما بتحولها بتصير was were being زائد verb 3. So كاتبة لك هون notes ملاحظة حفظ تحويلات الأفعال. فهون الأفعال أنت لازم تحفظ تحويلها. Okay? Now look at these examples. First one, I will read this sentence for you. Number 1, Ali is watching a movie. Look here, a movie. A movie is the object. But how do you know that it is passive voice? أنت كطالب كيف رح تعرف إنه هون بدك تحل على passive voice؟ The first one, you will find the object will start here. Okay, I will write the object here. It's a movie. Okay, when you find the object, the object come here in the first of the sentence, you will know that it is passive voice sentence. لما أنت بتشوفي مفعول به إيش في أول الجملة بتعرف إنه هون بدك تحل على المبني للمجهول أو إنه هاي جملة مبني للمجهول. The verb, what is the verb here? Ali is the right watching a movie. Is watching. It's present continuous. You will change it to is are am plus being plus verb 3. هنحولها is are am زائد being زائد verb 3. هلا بدك تنتبه هون إنه a movie singular. So هي مفرد المفعول به، فرح أحط is. Being verb 3. We will read now the second example. The students were studying the exam. Look here, the exam is the subject. Were studying it's the verb. The exam it's what? It's singular or plural? Or plural? Yeah, it's singular. So we will use was. Then being, then verb 3, was being studied by the students. Third one, the workers are building the house. Look here, the verb is are building. So look here at the object, the house is singular, so we will use what? Is being built. Is by the workers. طبعا انتبه لي هون انه by مع الفاعل بتحطها. Okay. Number 4, they were cooking the lunch. Look here, I underlined they for you. أنا حاطة خط تحت they. Why? Because here we will change the subject. هون أنا راح أغير الفاعل، يعني ما راح يضل نفسه. The object it is the lunch. أنا نزلت لك the lunch already. الفعل عندك were cooking. The lunch is singular، فبتاخد was، تصير was being cooked by them. طبعا هون بدك تنتبه، بواسطتهم. يعني شو صار معنى الجملة؟ الطعام أكل بواسطتهم. ما بقدر أحكي بواسطتهم، لا، فعشان هيك they بدها تصير them. فلا بدك تحفظ لي الضمائر، ايش بدها تتحول؟ بس للضمائر هدول ما رح اجيب لك غيرهم في الامتحان. He بتصير by him، she بتصير by her، they بتصير by them. Okay, now it is your own homework. I will read the question for you. Write the passive voice form of the sentences. طبعا انت بدك تكتب لي شكل المبني المجهول لهي الجمل. طبعا انت واضح معك تماما انه هاي السؤال هون مبني مجهول، ليه؟ لانه انا حاطه لك المفعول به في اوله. يعني تعال عندي الجمله الاولى بدي اقرا لك اياها، the teachers are writing the new exam. انتبه هون the new exam، انا منزله the new. Okay، هون بدك تنتبه، هون بيكون في عندنا trick بدي انتبه له، انه انا المفعول به احيانا ما بيكون كامل، انا ما بنزل لك اياه كامل، حتى مع طلاب التوجيهي بيعملوا هيك. يعني the new هون مش كامل المفعول به، انت بدك تكمله بعدين تكمل الحل. يعني الاصل انت تنزل exam، the new exam، بعدين تكمل الحل. بنيجي على الملاحظة الثانية، the second note، they were helping the poor. ليش انا حطيت the poor باللون الاحمر؟ طبعا طلاب انتوا عارفين هذا الكلام ليه؟ يا اغلبكم بتوقع عارف الجواب، لانه poor adjective، لكن if we use the poor, the rich, the strong, it will be what? A plural noun. يا بدها تصير اسم جمع. ف the poor بطلت صفة، صارت الفقراء، فهون بدي انتبه انها جمع. واضح؟ أتمنى انكم تحلوا الواجب وتحلوه طبعا على الدفتر، تكتبوا التاريخ واليوم، مشان ان شاء الله بس اشوف وجهكم على خير اصلحه. طبعا أتمنى انكم تدرسوا أول بأول.